Okay, haimena ze kelum da, hera ka'nggiap zene chuna, pi ibe ngau dai lu ze aige, anui kangpui, Ningchile ze interview tew ra ngau lube ziegene, pechu lei ze haimena chi ze lau lei pa ze, heziemme ruage heleu tewchibe mina hangkat lei. Daze pe gu biography pa ndaigum ze chang kau mei, ndaigum tewchi kau mei kaseube pechu, pi pei gai gu lei chidaze haimena video ze chunagene chu ze luaibe changbe pitut ka de ze nangnui pechu heli nei dezaine du, petak heli dezaine du, na pa gum ze heleu tewchi nei zai nu petak gene pelane. Nangnui hangge, pe ge pela ngau lu buibe lai chidaze video ze tie du dui du pitut ka ra nangnui ze haimena ze, railangbe tew ze kia mai de lei. Okay, aige, atai ge ntau bamme ze anui kangpui Ningchile, neume da, pa ze, haimena pelui a ngau ze chi ze lau lei pa heleu tewchibe kau lei, pe gu video lei ze, kekieme ne pie ze lau leibe nung gai lei chidaze, railangbe ge nang du, heleu rau ze, nang gu background, nang kau ta tew ze la mei, nang kau ta pung ze pua ze bam mei, ze nang leu si, ndai ki ra ketei mei chigum ze, brief kane cheine rang ai lau. A sui da, gene ze aige, anui gu Mister Fresh Talk tu hedau lube ziegene. Daze railangbe ge haimena ne chi ze bam leu su du a zi rang ai da, a zi zene Ningchile neume. Zai i achu lungkeu gai ze i chingchube bam za bam di, zai i a ai Haflong Assam kau da. Nang chuna nkau ta tew ze bam ku mei, zaine nang gu educational background he, leusi ketei de, nang dai ki ra ketei lu na aige assistant teacher tew ku mei kaseube leu rau ze rang ai lau. Oh, zai chuna i bambe bam ze du a bam mak ka, leusi du i senior teacher, CST Synod lungge langpat kai ze tew ra hangge rang aibe ziegene, hena i rasaume keloa ge, ai BTNM English School kacheube ge, i du kaketeibe pui hangkat tew ze bam lamui. Zai i aige, ketei ra ngaube za, HS loi lube changge, i continue, BA TDC a tew lak ti da, acheu leusi du, diploma course te ra i ngau da. I diploma course tatbe hedua gene, chipau diploma course ge ze best academic ngaube gene, penui gu college lam gene, ka'nggiabe gene, achua sponsor tew ndu bei ze, hera ka'nggiabe gene, a gu BTS 4 year course a, i loi lu ze, loi lu wangbe kum 2019 kum ge, i apau ta Synod gu, mission teacher tew ra hangge ngau de lei. Okay, misui sang da anui heziemme ze kedu, mpuimi aigum ze hera tâtew ra hangge, tew nei si du tew chang lak, zaine, penui ningching ne du aigum tew ra hangge, capable ga kau ne bam de lei, si du pa ze anui zat ge mina hangkat, mpuimi hangkat kedu pa, aigumme anui zat mengeu tew ra kau bam la de leibe ngau, chi lu ze misui lei pa, heleu tewchibe ne mak ze, pa herasam du sa chi lau leibe numai singer hangkat chang ze bam lu chu singer gu background ze rang ai mak rei da, da ze pa nang ze tingkum dai ki gene zaine, na point ting gene chu gu mei hai heleu tewchube ze, ching de zaine tewchu ku mei kaseube nang heleu rau ze rang ai lau. Apau lam ge i a suibe, i kechei ngkane, heleu tew ra hangge, tewchi du, tewchi mak du a lung kai ze i, tewbe ge children conference gene pe pi bang ra, railangbe da. Okay. Competition ramme ge gu kaibe ge du, chime daigum ta mei, i tewchi mak ze gu kai leusi du, i ze prize ngau, award ngaube gene a ran tew nchi aibe ze, kechei ngka gene i a, heleu za tew tat ti ku da. Okay, misui da, pa ze talented beibe ziegene ngau ku da, hera ka'nggiabe plus talented beibe ziegene, chuna pe gu heleu ramme king de ge, mi lung wangchangbe nia, mi lung deitaube nia lei, heleu du seusia lei kai rabe leu ga, video tew dai ke acting tew chi lei chibe ziegene nang ze prize ngau bui ze capable bam ze ngau du ngau tat ze bam ku dei, sida ze nang du, hera nang chu talent peibe ze, utilize tew mi tew ze bam ra, lu nei de lei. Zaine, singer hangkat chang ra hangge, nang ze training tew ze chang kau mei zaine, nang karune, nchu train tew lu ze, nang ne kalibe nai de chang kau lau. Chipau ting a training tew ra bam lu bam lau gu, zai pe bam bam me leusi du mi chu ngua tinggeu ra pe kau du ga. Aipau nchui ga, seulangbe gene a karunne achu training pei da, mi ramme tewbe tak ngau ibe i ngaube luage, chipau ramme helibe gene. I a heli tat kau mi du, pe bam chika ze, pau bam ge training la leibe ze tat ze tew chu kau. Okay, view tew ze bamme, heleu tewchi ra singer hangkat chang ra, nang kachak rangkâng kangkat ze tuâ ra nang me lei, pa rang ai ze la de lei, pa du pe karunne. Nri ze pa ne kakethaibe gene aize singer hangkat heziemme ruage pe zi tatbe kau pat ra changbe ze, pa gum ze nang du kangkat tu invest tew mak ze singer hangkat chang du lei, chida ze nang du kei lei, nang ne singer chang nei ze nang zi tat nei zai ne heleu tewchi nei zai ne, nang karunne nang chu train tew ru lau, train your own self. Chau ne nang chu encourage tewbe ze nang singer chang mei kaseube ze, cheine rang ai lau. Aige, chau ziegene lau di zai na, tingtie pe pi bang tat chube ga, Competition ramme sui chiabe set same da leu su du, i kum 11 mei 2004, 5 apau ting ge anui pai la rup moi he. La rup moi he. Pa leu tewbe, pe zi tat chang bam lei. Ne heleu tew chi kam leu su du pe gu voice. Aine pa, pe kuâ teibe, pe gu heleu zai de, a dage nchâ kachang kau. Chigene, pe ziegene i namai singer chang lei tew ramme. Peleu ne i a helung ki ze heli su kau. Misi da sida ze nang chorus kat gumme du nang la rum moi gu, leu, penui zat kuan tewsibe ramme. Chorus kat, na line kat line kenabe dezaine du. Ning ai ne. Tewsi bam na tew le lau anui gu biu tew ze bamme nang la rum moi gu, la rum moi me, la rum moi me si bam ka zang gu nang kali chai sui ze. Nang gu pa nang ba he tewbe zai chi ne kau lei bam lei sida ze nang line kat line kena tewsi bam za, chine. Tew lia lau. Tewsi mak he, nai da he. Zaine nang heleu ndai ki tewbabe ge, video ndai ki me tewbabe ge, nang karune lyrics benai tune ze lu kau mei zaine, meram gu ne copy tew gun kie mei mak zaine, meram ne nang chu pei ze, aipau tune benai lyrics te lu pat pat lau. Aipau lam ge, mi ne lyrics benai tune teleu lu na, i sang, i chi ze nchâ chang kane, eu kedei peirei lungwangme ge, lo dega mi dage heleu kiebe ramme lyrics rau a meaning pat pat kau. Chia lo dega rau kane, ziemmename ndaigum tune lu pat mei chipau da, i a ning hera kasang kau, tew du tew chi mak chi ze. Nzei da, aize tune lu pat ra kaseube de hung kau da, solfa si lei mak ka tune tak lu pat ta lu pat kadaibe lei zang mak ge, heleu, nam kangge gu ze chi, heleu sa gum ze tak kedau, chi tew dau kau mak ka, mai kang, mai kang nang karune nang lei ze nang ne heli di ze compose tew ze, lyrics tu nang ne rau ze tew pat ku leibe nu mai. So nang ringting ge, chuna hang ge he. Nang gu heleu railangbe nang participate, competition gu du zai heleu nchâ zaine nang tew railangbe kau leu lau. I heleu nchâ ze tew ta bam leu su du, tingtie tat tibe ramme ga i kecheng ka tewbe chipau ramme i ngai kam ni kau he. Leu su i heleu tew chube gene hena riâ ngai du ngai ma chigene tat tu tat chu da ne chipau leu ze hangge evergreen. I bambe. Hui du hui keu ma, seu du seu lei ma, tew du tew lei makbe. Khrista a gu chutum pau peu leu ze he. Cheine tew lia la. Nung ka tew lia ma ta da, ka tew lia si na nang da cheine chu. Khrista a gu chutum, nai kering de lei, kanangbe lua ambai bam lei, apau leu ze. Okay, msi sang da. Pe kua se de ga le rum moi ko run la da, tew si da. Zaine, nang chuna video lei ze tew pa kai lau, heleu lei tew pa kai lau ze YouTube gu le upload tew pa sam lau lei he. Lami ga lau. A gu channel chi ka ba ga le, nang gu channel mak leu su du meram gu ga upload tew lei bam lei, sam sam ne i ne, a gu video a tai gene nang tew da, a gu a channel ge lei bam lei he. Chigum ze meram gu channel ge bambe du nang kekie lau lei he. Danga nang pi wang bro, nang lei nang gu da ga, daigum ze views nai ki hang me, me pie lau lei he, chi da ga, chuna ra latest ge nang gu views kelangbe nang kau leu lau. Hena ge, miramme gu riâ chang mak leu su du, views a gu heleu ruage, views kelangba 11K. 11K. Kau leu se chi de. Nang ki hungbe chube i ning gai de giap. Official ko mei nang ge, live performance gu he? Live performance, ZCLB ge live performance, chipau leu za full du mak kau. One stanza du mak kau leu su du gekime si zang peu ze. I ne he nang heleu tew chi dei ba i ne chi pat ba he. Nang da le tew chi lau le kane ge, chi kau a ZCLB ma, chipau mai gene i nang gu heleu de. Meram ruage du tew ming keu lei se chipau mai ne ye lu pat kau da. Chi zene namai hang tai wang chau ze, he. Chuna ra changbe chau ze nang chu support pei lang lau. Heleu lam ge zaine mak ta nei ne ge. Support pei langbe. Aipau nchui ge du support peibe cheube ze, particularly azang cheube pampau rangsing ra ya ga lei. Chu support tewbe he. Kanang kane tewchube ge, i ne tew neibe ze, i ne a ran kai ze, lai kai ze, heli ze, peu ze, tew tat zang nu, a ki lam mei, a ki baume lam mei, chize i ku da chi tew du. Chipau chi nang tew ning he, chi tew du, cheube mi du ga kau he, chu. Su hena riâ changbe ge, i ne tew neibe nchui ga, i ne lai kai ze tew tat ta. Zai, chau ze nang gu support lau, da pa nchui sing rang ra, mi du ga he, leu su du, cheu ne, mi du nang chu support tew mak mei di na, haimena chu support tew ku kam, nsam ne, YouTube ke lei a gu heleu pi lu ze chu comment peime ramme mei. Nung ne hangkat kat kat chu ngau hedau lu ze mpaume ramme mei he. Tew mi tew ra de, aigum ze mi chu tuabe sam daube ramme ze a gu support de lei cheube i a lu. Okay, okay, misui da. Ne, ziemmena dega nang tewchi ze bam leu su du nang chu tiak kau he, nang chu sa kansia kau. Laksing lei he. Nang chai gene du, nang chua gene du, apau de seu lau mei, seu ku lei bat la lei. Chipau wangbe luage nang, Kau ning gai lau, nang lungge. Aigumbe daube lo ge, mei pum changme luigum lo dega penui du penui a lum pumbe lo lei la he. Zai da. Leusu du, chigumbe daube gene a hangge lesson ibe. O, i du acheu da da, acheu da ya da, acheube a dage he. Tew lei cheu a lesson. I bap tew ma tew ta bam ra he. So ma ke tew ta bam ra. A hangge mâ ibe diai lei cheu ba hangge. Nang chuna ra changbe ge chau gu heleu ncha lang lau. Chau gu heleu ncha lang lau. Hezim ruage, mang zimi. Ruage he. Tewchi kau kam da leusu du, Mister Soneng he. Soneng he. Pa heleu tewbe ze, i lo dega pe kuâ tew heli ai kau he. Kane pe gu voice ze, melody sang kau i ze, pa clip tat tibe, silarame pa ne kaibe de, ya keu du keu chang la, hang du hang chang la, zebe sei chang pe gu i. Soneng, nang chuna apau de pi di zai a. Sui sang da nang i kenui gum nang du pau pie ba pi dau lei, nang ya lu ne nang tewchibe ze, tew ntua ta sa bam ba da. Nang ze tewchibe ze, nang kuâ control tewbe de, pa lei pelung wang chang lei la lei. La rum mai chu kan zua lau de, nang kuâ tak de. So, keep going. Chidazega nang aite lunghangbe ge nang gu favorite, nang ne ncha langbe samrekum bam lei sia, samrekum seube de hera sam gu Bible gu chu rangbe makbe, proverb heu nang chi lau lei, chidanga nang chipau gu samrekum ze, nang ne ncha langbe samrekum nang chi ze bam ze rang ai lau. Samrekum ge sam la da leusu du i kecheingka apai ne chu rangdia kaibe. Kanangga misui ne i nzu ra kai zene mipai ne michu, zaibui ra pa ni lau, hingkau pai bas lau da pelum pum mai ne anui du niam niam lei. Chipau sam ze, samrekum i ne ncha kasangbe, a ringting ge, apau sam seu lube ne, mâ ketew, mâ ketew leusu du i te hang bam ge, achu guide tewbe, apau samrekum ze i ncha lang lei. Okay, sui da. Zaine, nang runne heu, nang chu, nang dage, apau bei ne, i a karunne, achu apau sige, kansa de lei, kaseube nang, nang karunne nang chu ngau neibe chui la mei. Chi kat rang ai lau. Miramme gum ze, i ze seragabe du ga lei leusu du, ya, i face tew duibe he, kelaksiabe dau ne du, helu ta tew ra mei ne du, tew dui, ane, pa tingnai mipui lui tâtew lui, tâtew mui ra leine du, i chi du tew dui, hepuritbe pung a leine du, pung dui, chebe a ringting ge i ne face tew tat lube ziegene he, a dage aize i kanchabe i tew duibe bambe he. Okay, okay. A ringting ge i du hereube dau leusu ya, kahereube chui a i face tew dui lei chebe. Okay. Zaine, nang chu kanchap chui la da heu. Nang chu kanchap chui bam chai chui de nang karunne nang chu apau si, seube ne apau si bam bi zene, seube ne si chai le, seube si bam la le, chidanga nang karunne nang chu ngau lak sing kau si de lau. Chipau chui du la mui e. Ya ringting ya karunne achu ngau lak nang ba zeibe nchui. Zei chi ze ma? Zei chi tak chang kui ze. Okay. A ki ge du i nung kasabe lui da. Tew ra lei, be ta leine kelaksiabe chai si ze, tew kam dui kagene, zeibe nchui gene, ya, kangiambe tew tew gu he, a ki ge. Question ramme ze, nang chu chi a pei mak ga ya, nang question chi de na nang ready made bam kau ra hing ziegene. So, railangbe ge he nang chu, number 1 gene chu ze, 10 la lei, chige, Hezieme heu, singer 100 la lei nui. 100 aibe ge nang, serial 1 to 10 lungge nang in chu choose peu lei, choose tew rangge, option peu lei. Chige nang choose tew dau dina sam sam de, like, nang Soneng chu kancha lei se ze he. Soneng zi kua pat de nang Soneng kua tak tew ra nang mi nui. Sam sam de, Zuai gu nang ne kua pat tina, Zuai kua tak tew ra, Diguang gu kua pat na, Diguang kua tak tew ra, Tewangkam kua pat, Tewangkam gu tew ra nui. Ready we? Okay. So, chuna pi pe du ne nang number 1 ge chu 10 lungge nui, serial number 1 to 10 lungge nang number kat choose tew lau. Number kat. 5. 5. 5 ke chau mei piu du nai ka. Chi ma ka la le le na. Se. 5 ke chau se. Si 5 ke he. I chu le kono he. 5 ke i chu le, daga dang i su le, leu tewbe kua he. Pe gu famous leu. Chau lo kat tew lia lau ni gu viewers su ge. Pe gu famous leu. Famous leu mak pe nu nang pe kua tew tu, pe kua tak tew chi bui be leu. Iya, mi ramme kua li chi lak sang ko. Sa, chu tu try tew nung, mi game na se he. Okay. Try tew se he. So, tew do, tew do. Kete. kedeu sa. Pe kua te chi lak lei. Ya, te to se la, te to se, te de, te na ngo, te chi mak se to. Kedeu kedeu sa, kansia be leine. Lau me ku. Wa, lungwang me nai kat ta. Ya, lungwang me karen de, i chu le nai kat ta, okay. Okay, chance lok chum la pe de na, zi 10 la le chi lu, nang ne hangchum gua, te sing nang ko. Nang te chi sang ko, kau le, bam le, nang te chi mak pe gu, te chi mak pe gu le pa dau chi da ga, number 5 ta ta he. Number 5 sau ze ka, 5 sau ze 1 gene 10 ria chang be chau number kat choose te de ra. 1 gene 10. 2. 2. Okay, 2 ge chau re se. Nang a pi mak ku. Camera ka te leu le 2 ge. Okay. 2 ge he. Si. 2 ge Mister ko, i ruam ko te tak te no. I ruam ko. Ya do maka. Do maka cameraman ni pa da la ma be. Chau te ne lo kat. Si ya do maka. Do nang da, te da nang da le kat, nang le pui ko nung te chi ta ma kwa tak sim le tak te no de le chau. Ai. Nang ne choose te pa ta si. Okay. Heu ze tat ta, i ne ka'nggiame. Da da. Okay. Ka last no. Okay, last option pe ra nang, nang pi kam mang me nang, i ra, te la pi kam ni ma. Okay, so, suppose, sau ze mak da be. Choose te dai du na. 6. Ngumi. Ngumi. Nang kam la. Te chi lo le ka kam te sing da. Nang kam la. Bike lu ra lei ma, lu pe mak sai, polo te so. Ana matric exam pass lu dege. Okay. Bike lui la lei. Dau gai. Te te ka ne sai te le. Lu bei mak chai, lu bei mak chai. Lu bei mak chai. Le si pie la. Okay. Game he, na ting tat pe game sam na le he. Like PUBG. PUBG. Kua, Mobile Legend. I kanta kuma ya si ma. Candy Crush. Nang kau game ta ta gu ne? Ta kuma ya, game ta. Ludo an ta lau. Ludo ta gu. Time to time. Sa, Ludo kua lo ka te ni game kua. Game kua. Te ne lo ka. Ludo kua. Ludo King gu. Te du, te du. Chuba, chuba, chuba. Guti pak ko ko wa si. Game di ne dai kum ta cham kilu ke ti ne. Pi kilung ke ti ne dai kum ta la. Tu, tu da. Pi kilung ke ta ne dai kum ko le sa kua. Kilung ke ti ne ba. Teng de ko. Okay, mi sei sang na. Nang ne, kua te chi. To ba te to da. Ka dai ke, kena te tu ma da game ka tha ba ga di mo. Ga. Ba ma num re ko pe ze, pau video ze support tew lau, pau ze tewbe lu nei ze nangnui gu cooperation gene. Artist me du promotion tew zai ne a gu channel du promote tew ta bam rangge. Nangnui ne nga dezai a chi tew lu bui lei kese zine haimena ze kiamai dai ze. Please subscribe, subscribe and give thumbs up and then share the video. Chi